Birta. Hæ, Sunnva. Hvað segir þú? Gott, en þú? Bara gott. Velkomin í mæ. Oh, elsku mæ. Velkomin, nú sumari komi. Mæ alveg sumari komi, já. Og við vildum bara eiginlega strax gefa út eitthvað skemmtlan áskrift þátt af því að áskriftin verður aðeins öðruvísi í þessum mánu. Já. Við viljum gera þessu öðruvísi hluti. Við erum að gera hellingskemmtilegt. Hellingskemmtilegt sem við ætlum svona að taka eitthvað með í þeim að það svolítið það sem áskriftin verður núna í þessum mánuði. Heldur betur. Ásandi ég náttúrulega bara að fá góð þætti og góð skemmtun, sko. Þeir eru ekki á að gera því hér, sko. Nei, en það svona ferðalaga á okkur og já. Já, við erum bara ferðast og ferðast og ferðast ef að hérna verkfall leifir. Já, einmitt, ef allt leifir. Já. Saman okkur frétt að verka verkfall, við erum alveg bara alveg crossing our fingers, sko. Já. Það var ekki gott ef að það fer að skemma nú fyrir okkur. Já. En, vonum ekki, vonum bara að vera samið í þessu verkfalli. Algjörlega. Leifstu. Já. Já. Við erum líka komna til að ræða þess að þætti sem eru, þú veist, að trilla heiminn. Þú sagði mér að horfa á það og ég var aldrei, þú veist, sagði mér þetta bara síðustu viku, sko, frá þeim. Ég var aldrei búin að heyra um það. Heyra fyrst á þér, sko. Já, ég einhvern veginn sá bara, ég var ekki búin að heyra um það því að horfa á það. En ég sá bara, ég ítti á þetta og ég fekk bara trailer um beint í smettið. Skilu, veist hvernig Netflix gerir þetta. Og ég var bara svona strax bara svona, vó, hvað er þetta? Og hérna... Svo fór ég bara eitthvað að hitta ykkur held ég eða eitthvað og kem heim og þá var Bensi byrjaður á þáttunum og ég eitthvað nei, mér langa að horfa á þetta, hann eitthvað, ok, horfðu og ég ætla að horfa með þér bara aftur, já því að hann bara búið tvo þætti, þetta var frekar stutt þætti og þá var ég bara, ég veit ekki af hverju langa að horfa á þetta, nei. Að því, jú, ég sá að það var stóð eitthvað real story og þannig er mér alltaf, já, sammála, en nafnið var svona throwing me off því ég sá þetta fyrst, ég bara, baby reindeer, bara hvað þýði það, sammála. Ég held að það væri bara að geða svona skrítið, skilur, en bara rosalega þættis. Svakalegi sko, þú líka þegar þú segir mér eitthvað bara, já, þú verður að horfa baby reindeer það einmitt bara svo nafni, ég var bara bara hvað það bara nei, þú veist, hvað það skilur ég bara heimilt þetta baby reindeer og æ, ég veit ekki, ég maður svona eitthvað, svo bara svona að því ég ekki búin að horfa neitt bara síðslina mánuði, bara ekki neitt svo var ég bara, já, ok, þú veist, á sunnudagur tók svona leti sunnudag og var bara, ok, já, bara embla svoandi, ég bara, ég er að fara elda mér eitthvað að borða, ég tek bara á þessi, klárað sundinum, búið. Það er ekki hægt að hætta Nei. Þeir eru líka bara eitthvað hálftíma er það ekki rétt núna? Jú, þeir eru eitthvað svona það er sko 37 mínútur eða 40 eða þú veist það tæpar 40 það er sko miniseries Já. En samt er þetta alveg 8 þættir Einmitt. Ég manir voru alveg fyrir eitthvað svona snöggir Já, mjög, mjög og bara þau halda manni alveg við efnið og ef þú ert ekki búin að sjá ég held að þú ættir að pása og fara Já, að horfa klála. Og koma svo aftur að þetta er líka þættir sem mann langar að ræða þau eru búin að horfa það svo margt þeir langar að spyrja svona, velta steinum með hérna, félaga þannig að þú veist, ert ekki búin að horfa fara að horfa og spjalla við okkur Já. Eða hérna, ef þú ert búin að horfa þá ertu að fara fylla upp þá þörf að svona einmitt en sumir líka vilja bara að heyra og áður en þeir horfa Já, sem við verið það og það er allt í lagi ef þú ert sú mannskja en við mælum að fara bara freka blint inn í þetta en auðvitað eins og Netflix gefið kynna það þetta eru trigger warnings Já, á öllum stalkers já. Og hérna kynferðsofbeldi og hérna þannig en það kemur alltaf svona triggers það er ykkur einn þáttir sem er svona sérstaklega slæmur já, sem kemur alveg bara einmitt mjög skýrt fyrir já, en þetta sjö þættir og þeir eru 28 til 40 myndir, það eitt sem 40 myndir já, já. En þeir eru flesti 27, 28 já, þannig að maður til dærlega mikið fljótið með þetta sko já, þegar maður svona að horfa bara klukkutíma þættir ég veit að, já En ég vaka að fyndi að það kallast miniseries Já. En bara svona íslenskt efni bara svona tíu myndir Og hvað það þó? Það þó bara mini-mini TikToks TikToks En þetta alveg, já, þetta rosalegt þú sagði mig bara eins og þú sagði við mig Þessi þáttur í áskrift Ef þú vilt heyra restina þættinum geturðu farið inn á tboð.is og orðið áskriftar besti